أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعلنا إخوانا. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар этебиз, Аллагьу Таала бизин инсанлардан яратып, бусурманлардан этген экенге. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этип, дин къардашлардан этген экенге. Гертиден де, бусурман болмакъ бек уллу намусдур, бек уллу яхшылыкъдыр, дюнья якъдан да, ахырат янындан да озокъда. Бусурман дин деп айтагъан зат гьар ким айрыча-айрыча яшай деген зат тюгюл. Гьар ким оьзюню гьайын эте деген зат тюгюл. Гьали шу дюньяда болуп турагъан къыйынлыкъларда гьар ким гёре, гьали себеплерин айтгъан заманда кёп себеплер бар, неге бусурманлар шулай осал экенге. Шо себеплени бириси, бусурманлар оьзлени динини аслу маънасын тас этгенлер. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта: гертиден де, муъмин адамлар, бары адамлар, Аллагьгъа инангъан, бары да ихва, бир-бирине дин къардашлар, дей. فأصلحوا بين أخويكم. Шо оьзюгюзню къардашлыгъыгъызны арив юрютюгюз, дей Аллагьу Таала. Арив этигиз оьзюгюзню къардашлыгъыгъызны, дей. Гьали бир пачалыкъда яшайгъан бусурманлар башгъа пачалыкъда яшайгъан бусурманланы ят йимик гёрюп къойду. Шо англата ислам динни аслу мурадын тас этген экенни. Эгер ят гёрмеген болгъан буса, шонда оьлюп турагъан яшланы оьзюню яшлары йимик гёре болгъан буса, оьзюню пачалыгъы да бар тура, оьзюню аскери де бар тура, бир бусурман сама болажакъ эдим, парахат душманны къолуна алып бетине къарап иржайып болмажакъ эди. Бусурманлар даим бирче болмагъа тарыкъ. Бусурманланы дини бир, Аллагьы бир, пайхаммары бир, китабы бир. Биз гьар заманда да бир болмагъа тарыкъбыз. О гьакъда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам токъташгъан гьадисинде айта: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Муъмин адамлар бир-бирине бир бина йимик деген, ай, бир строение йимик деген, бир-бирин къатты этеген, бир-бирин гючлю этеген. Гьали бир тамны алып къойсакъ, уьйню алып къойсакъ, шону гьар керпичи башгъа керпични токътата, гьар керпич башгъа керпични къатты эте, гьар керпич якъ-якъда болса, уьй де болмай, там да болмай. Шо кюйде бусурман адамлар да бирче болмасакъ, бизин уммат ёкъ да йимик болуп къала, биз бирче болмасакъ. Муъмин адам муъмин адамгъа гьажатлыдыр дюнья яшавуна да. Бусурманлар бусурманлагъа гьажатлы дюнья яшавуна да ва ахырат яшавуна да. Бир ата оьзюню авлетлерине тарбия берме сюйген заманда, булагъа сибирткини берген, чыгъарып, айрыча-айрыча этип, гьарисине бирер берген, сындырыгъыз деп. Олар гьариси сындыргъан. Сонг сибирткини бир этип берген, биз билеген кюйде сибирткини, сындырыгъыз деп, сындырып болмагъан. Атасы авлетлерине айтгъан: «Муна шу кюйде сиз де болма тарыкъсыз», – деген. Сиз айрыча-айрыча болсагъыз, душман сизин сындыражакъ, сиз бирче болсагъыз, сизин бирев де сындырып болмажакъ деген. Шо кюйде биз де шолай болмагъа тарыкъбыз. Бусурманлар бир болмагъа тарыкъ. Бусурманлар оьр болмакъ учун, бусурманлар гючлю болмакъ учун бир болмагъа тарыкъ бусурманлар. Сюрювден айрылгъан къойну бёрю ашайгъанда йимик, умматдан айрылгъан бусурманланы да душманлар ашай. Бусурманланы душманлары Ачыкъ душманы да бар бусурманланы. Бусурманланы яшыртгъын душманы да бар, шайтан. Бусурманланы оьзюню ичинде де бар оьзюню душманы, о да нафсы. Адам оьзюню нафсын утуп да болмай, шайтанны утуп да болмай, ачыкъ душманны утуп да болмай, башгъа бусурманлар болмаса. Бусурманлар бир-бирине гьажатлы. Бусурманлар бир болмагъа тарыкъ гьар заманда да. Бусурманлар бир-бирин сюймеге тарыкъ, бир-бирине рагьмулу болмагъа тарыкъ. Бусурманлар бир-бирине рагьмулу болгъан заманда дин ишлери де алгъа бара. Ахыратны ишлери де, дюньяны ишлери де алгъа бара бари де. Биз бир-бирибизни сюйген заманда, гьар ким бир-бирини бетине къарайгъан заманда, оьзюню агъасына, оьзюню инисине йимик къараса, бизин бар ишибиз алгъа бара. Бир-бирибизни душман гёрмесек. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта оьзюню токъташгъан гьадисинде: бусурманланы мисалы оьзлени бир-бирин сюймеклигинде, бир-бирине рагьмулу болмакълыгъына, бир-бирине йымышакъ болмакълыгъына бир къаркъараны мисалы йимик деген. Савлай къаркъарада бир саны авруса, бир гиччи санынг авруй, савлай къаркъара ял табып болмайгъан кюйде, бусурманлар да шо кюйде дей. Шолай бек бир-бирин сюе, шолай бек бир-бирине рагьмулу, шолай бек бир-бирине йымышакъ дей. Биревге гелген балагьны, ай, огъар гелгенин гёрмей бусурман адам. Шону юреги де авруй шо бусурман адам саялы. Бу сагьат бизин барыбызны юреклерибиз авруйгъанда йимик, аврума герек де йимик Палестинадагъы бусурман къардашларыбызгъа. О саялы биз гьали парахат заманда бир-бирибизге йымышакъ болмагъа тарыкъбыз. Бир-бирибизни англама тарыкъбыз. Сёз булан ишлер битмеге тарыкъ. Арада эришивлер аз болмагъа тарыкъ. Бирлик болмагъа тарыкъ. Аллагьу Таала шолай давул бир зат йиберип, бир балагь йиберип, бизин бир этгенчеге. Бусурман адам гьар ким оьзюню гьайын этегенде йимик, башгъаланы гьайын этмеге тарыкъ бусурман адам. Башгъаланы гьакъындан ойлашмагъа тарыкъ бусурман адам. Мен тойгъанмысам, башгъасы тойгъанмы экен? Магъа яхшымыса, башгъасына яхшымы экен деп айтып, бусурман адам ойлашмагъа тарыкъ. Нечик болмасын да, къарагъыз, бизин бийибиз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам не дей? «إذا صلى أحدكم للناس». Сизин биригиз имам болуп, артына адамлар токътагъан заманда намаз къыламыса, «فليخفف», дей, тынч этсин дей, аз охусун дей, кёп заман охумасын дей. «فإن فيهم الضعيف والسقيم والكبير». Гертиден, о адамланы арасына осал адамлар да бар, авруйгъан адамлар да бар, уллу адамлар да бар дей. Гьатта намазны ичине Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин уьйрете, башгъаланы гьакъындан ойлашыгъыз дей. Яшавдан сонг нечик болмагъа тарыкъ башгъа ишлерде? Башгъа ишлерде биз башгъалагъа енгиллик этме къаст этме тарыкъ тюгюлбюзмю? Башгъаланы гьайын этмеге ойлашма тарыкъ тюгюлбюзмю? Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطول ما شاء». Амма тек гьар ким оьзю айрыча-айрыча къылагъан заманында сюйген чагъы узатсын намазын дей. Шолай гьали намазда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин уьйретемисе, башгъа ишлерде дагъы да бек биз бирче болмагъа тарыкъбыз. Гьали яшавда нече тюрлю зат бола. Бусурманлар хоншуда яшай. Бусурманлар къардаш бола. Бусурманлар бир юртда яшай. Ва нече тюрлю агьваллар болуп къала бусурманлагъа. Авариялар бола, бир англамай къалгъан кюйлер бола, бирев къарсаламакъдан бир сёз айтып къоюп бола, башгъа тюрлю затлар болуп къалып бола. Амма тек бусурманлар бир де ярамай унутмагъа, оьзлер бусурманлар экенни, Аллагь бизин дин къардашлар этгенни бир де унутмагъа ярамай. Гьали бизде нечик бола, бирев авария болуп къалса, бир зат болуп къалса, оьзюню машинин къарсаламакъны себебинден башгъа адамгъа яман сёзлер де айта, яман да сёйлей, душманлар да болуп къала эки бусурман адам бир темир саялы. шо кюйде оюнларда да, шо кюйде ишлерде де, шо кюйде бир-бир, гьали мен бир оьзюм булай англаймысам, башгъа адам о затны башгъалай англаймыса, шо биз бир затны башгъа-башгъалай англайгъан зат бизге себеп болуп къала бир-бирибизни душман гёрмеге. Шолай болмагъа ярамай. Бусурманланы арасында бир гиччи затлар болуп къалса да, шолагъа гёз юмуп, бусурманлар, гьар ким оьзюню гьакъындан ойлашмагъа тарыкъ тюгюл. Мен оьзюмню гьакъымдан ойлашсам, гьар ким оьзюню гьакъындан ойлашып башласа, биз шо сюрювден айрылгъан къой йимик болуп къалабыз. Сюрювден айрылгъан къой йимик болуп къалабыз. О саялы гьар ким башгъаланы гьайын этмеге тарыкъ. Биз умматны гьакъындан ойлашмагъа тарыкъбыз. Умматны гьакъындан ойлашмагъа тарыкъбыз. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Ал-муслиму ахул муслими». Бусурман адам башгъа бусурман адамны къардашы деген, дин къардашы. «Ла язлимугьу», огъар зулму этмес дей. Зулму нече тюрлю бола? Зулму нече тюрлю бола? Бир зулмуну да этмес. Не мал якъдан, не къол якъдан, не сёз якъдан, башын сёйлемек йимик, ону гьакъындан башгъа затлар этмек йимик. Бусурманланы бирлери гючлю бола, бирлери осал бола, бирлерини чинлери бола, авторитети бола, бирини бир заты да болмай. Шо оьзюн оьр гёрюп, оьзюн бай гёрюп, оьзюн гючлю гёрюп, осал бусурмангъа зулму этмеге ярамай. «Ва ла юслимугьу». Бусурман адам башгъа бусурман адамны душманына сатма да сатмас дей. Душманына сатмас дей. Ачыкъ душман болсун, капирлиге барып бусурман бусурманны етишдирмежек. О булай айтды, булай ерде яшынгъан, булай айтды сизин гьакъыгъыздан, сизге къаршы булай сёйледи деп, бусурман бусурман гьакъындан етишдирмежек хабарны. Бусурман бусурман гьакъындан яман сёйлемежек, бусурман бусурманны сатмажакъ. Шо кюйде ачыкъ душмангъа сатмайгъанда йимик, шайтангъа да сатмас. Оьзюнгню бусурман дин къардашынг гюнагь этип турагъанын гёре туруп, шогъар сени юрегинг тынчаймажакъ. Шайтан алдатып турагъанын гёре туруп, сен шогъар парахат болмажакъсан, сен къаст этмеге тарыкъсан шо адамны шайтандан къутгъармагъа. Шайтанны гьиллаларына йибермей къоймагъа къаст этежексен. Бизин заманда нечик бола, бир-бир адамлар башгъа адамлар гюнагьланы ёлларын ача, бир-биревге кисдире, арада сёз эте, шо санала шайтангъа сатгъанда йимик оьзюню дин къардашын. «Ман кана фи гьажати ахигьи, кана Аллагьу фи гьажатигь». Къайсы бусурман адам башгъа бусурман адамны гьажатларын кютмеге деп къаст этсе, шону юрюсе, башгъа бусурман адамны гьажатларыны уьстюнде болса, «кана Аллагьу фи гьажатигьи», Аллагь шо адамны гьажатларын кютер дей. Аллагь сагъа мал берген, Аллагь сагъа гюч берген, сёз берген, сен шо Аллагь берген ниъматларын къоллап, башгъа бусурманны гьажатын кютемисен, Аллагь сени гьажатларынгны кютежек. «Ва ман фарража ан муслимин курбатан». Къайсы бусурман адам башгъа бусурманны къыйынлыгъын тайдыртса бу дюньяда, къыйынлыкълар нече тюрлю бола. «Фарражаллагьу ангьу бигьа курбатан мин кураби явмил къияма». Шо адамдан Аллагьу Таала къыямат гюнню къыйынлыкъларын тайдыртажакъ дей. Сен къыйынлыкъдагъы бусурмангъа кёмек этсенг, Аллагь сагъа къыямат гюн къыйынлыгъынгны тайдыртажакъ. «Ва ман сатара муслиман». Ким бир бусурман адамны айыбын гёрме де гёрюп, шону яшырып къойса, халкъ арагъа чыгъармай къойса, «сатарагьуллагьу явмал къияма», шону айыпларын Аллагьу Таала яшыражакъ къыямат гюн болгъан заманда. Гюнагьларын ачыкъ этмежек башгъа махлукъатлагъа, ачыкъ этмеймиса, ону англата: Аллагь гече, Аллагь гечсе, женнетге гийирте. Бир бусурманны айыпларын япгъан саялы. Къарагъыз, Аллагьу Тааланы алдына бусурманны гьакълары нечик уллудур. Сен бусурмангъа кёмек этесен, сагъа Аллагь кёмек эте. Сен бусурманны айыбын яшырасан, Аллагь сеникин яшыра. Шолай уллу даражададыр бусурман адам, бусурман уммат. Шу бусурманлар бир болсун деп айтып, Аллагьу Таала шулай уллу даражалар бере бусурманланы аралыгъында юрюлеген ишлеге. Гьали бусурманлар, булай простой бусурман адам простой бусурман адамны айыбын яшырмакъда булай уллу зувап бармыса, Ону айыбын ачгъан булан онча уллу зарал болма да болмай умматгъа. Амма тек шо бусурман адамны юрегин гьайын эте туруп, Аллагьу Таала шулай уллу зат бере. Амма тек алимлени де бола хаталары, алимлени де бола айыплары, любой заман башын тутгъан адамны бола айыплары да, хаталары да. Шоланы, алимлени, любой ишни, юртну, любой затны башын тутгъан адамланы айыпларын ачыкъгъа чыгъармакъ, шо янгыз о башын тутгъан адамгъа зарал этип къоймайсан. Шо адам не затны башын тутгъан буса, юртну башын тутгъан адамны айыбын яямысан, сен юртгъа зарал этген болуп токътайсан. О саялы гьукумат болсун, юрт болсун, бизин алимлерибиз болсун, бизин ишлени башларын тутгъанлар болсун, уллулар болсун, адамлар тынглайгъан, шоланы айыпларын ачмагъа тарыкъ тюгюл. Озокъда, олар динге къаршы чыкъмай буса. Динге къаршы чыгъагъан заманда шолагъа барып айтып боламысан, барып айтасан, барып айтып болмаймысан, шолагъа етишдирип болагъанлагъа айтасан, етишдиригиз деп. Амма тек бусурманлар группировкаларда болуп, гьар ким бири-бирини башын сёйлеп турса, бусурманлар бирде де алгъа бармажакъ. Бусурманлар бирде де алгъа бармажакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам башгъа гьадисинде айта: «Бусурман адам бусурман адамны къардашыдыр. لا يخونه, огъар хыянат этмежек. Хыянат этмежек, берген сёзюн тутажакъ, этмеге герек борчун кютежек». Биревден борчгъа аласан, къайтармай къоясан. Яда башгъа тюрлю зат. Адам, сен борчлусан этмеге. Башгъалар тура сен этежек деп, этмей къоясан, шо да хыянат болуп токътай. ولا يكذبه, бусурман бусурмангъа ялгъан хабарны етишдирмежек. ولا يخذله, бусурман бусурманны кёмексиз къоймажакъ. Гьали ялгъан хабарлар етишмек нечик уллу заралдыр. Сен бир адамгъа ялгъан хабар етишдиресен, о адам сен герти айтгъан деп ойлаша, сен о адамны ялгъангъа саласан ва питнелеге де себеп боласан. Бусурман адамлагъа къыйышагъан къылыкълар тюгюл. Шо кюйде гьар ишни башын тутгъан адамланы янында адамлар бола. Шолагъа да ярамай ишни башын тутгъан адамлагъа ялгъанлар етишдирмеге башгъаланы гьакъындан. Неге тюгюл эсе, шо да питнеге элте, ишни алгъа бармакъдан токътата. كل المسلم على المسلم حرام. Гьар бусурмандан башгъа бусурмангъа гьарам бола. Не затлар? عرضه, адамны намусу. Адамны намусуна ярамай тиймеге. Адамны уьстюнден кюлемеге, намусун таптамагъа, намусун бузардай затлар этмеге адамгъа ярамай. Адамны агьлюсю бола, эркек гишини агьлюсю бола. Шо агьлюсюне сёз айтмагъа, къол тийдирмеге, башгъа бир зат этмеге ярамай, сен шо бусурманны намусуна тийген саялы. وماله, малы да гьарамдыр. Башгъа бусурманны малын алма да ярамай, урламагъа да ярамай. ودمه, къаны да гьарамдыр. Башгъа бусурман адамны къанын тёкмеге де ярамай, гьарамдыр. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «التقوى هاهنا». Аллагьдан къоркъмакълыкъ юрекде бола деген. «بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم». Бусурман адамгъа таманлыкъ этедир дей, яманлыгъындан. Ай, бусурман адамгъа яман болмагъа тамандыр шо башгъа бусурманны эсгик гёрмек, башгъа бусурманны сан этмей къоймакълыгъы, башгъа бусурманны унижать этмеклиги, шогъар яман болмагъа шо иш тамандыр дей. Дагъы уллу яманлыкълар этмеге тарыкъ тюгюл дей. Ай, бусурман адамланы арасына болмай, мен булайман, осу олай деп. Биз барыбыз да бусурманларбыз, барыбызны къастыбыз, мурадыбыз бир: Аллагьны разилигин алмакъ. Аллагьны разилигин алмакъ учун биз бир болмагъа тарыкъбыз. Ислам дин алгъа барсын учун, ислам дин оьр болсун учун биз бирче болмагъа тарыкъбыз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге насигьат эте туруп айта: «لا تحاسدوا». Бири-биригизни гюнлемегиз дей. Биревге болгъан яхшылыкъгъа неге магъа болмады, неге огъар болду, неге ону уью олай, неге ону машини олай, неге о бай, неге мен булайман деп бир-биревге гюнлемегиз. «ولا تناجشوا». Бир-биревню сатыв-алыв этегенде алдатмагъыз, багьаланы гётереген болуп, багьаланы тюшюреген болуп, бир затлар этип, сатыв-алывда бир-биригизни алдатмагъыз, дей. ولا تباغضوا. Бир-биригизге ачувланмагъыз, ачувланмакъны себеплерин этмегиз арагъызда. Сёз юрютмегиз арагъызда бир-биригизге душман болагъан кюйде, бир-биригизге ачувланагъан кюйде. ولا تدابروا. Бир-биригизге арт бермегиз, гьей бусурманлар, дей. Бир-биригизни къоюп къоймагъыз, гьей бусурманлар, дей. ولا يبع بعضكم على بيع بعض. Биригиз башгъагъызны савдюгерин бузуп, оьзюгюз савдюгер этмегиз, дей. Бирев башгъа адамдан ала турагъанны гёрюп, я мен сагъа учуз беремен, менден ал, меники арив онукинден, онуки булай, меники булай деп айтып, башгъа адамны савдюгерин бузмагъыз, дей. وكونوا عباد الله إخوانا. Гьей Аллагьны къуллары, дей. Бир-биригизге къардашлар болугъуз, дей. Бир-биригизни тутуп юрютюгюз, бир-биригизни сююгюз, рагьмулу болугъуз, дей. Бусурман адам бусурмангъа къардаш, дей. Зулму этмес, эсгик этмес, кёмексиз къоймас, дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шо саялы бизге бир болма тарыкъ, къардашлар. Биз бир болмасакъ, бир иш де алгъа бармай. Биз бир болмасакъ, бир иш де алгъа бармай. Не дюнья якъдагъы иш, не ахырат якъдагъы иш. Биз бир болмагъа тарыкъбыз о затман, Аллагь оьзюмен бизин бир этген. Биз не затман бир болдукъ? Биз ислам динман бир болдукъ. Аллагь бизин ислам динман дин къардашлар этди. Шо ислам динман бизге бир болмагъа да тарыкъ, шо ислам динман бирче яшамагъа да тарыкъ бизге, барыбызгъа да. Гьали бизин ислам дин къайсы яндан къарасанг да, бар яндан таза, бар яндан асил бизин ислам дин. Гьали къарагъыз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге не правила салгъан, бизге не шарт салгъан бизин иманларыбыз камил болмагъа. Муну барыбыз да эшитгенбиз, барыбыз да билебиз бу гьадисни. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Сизин биригизни де иманыгъыз камил болмажакъ, сиз камил бусурманлар, полноценный бусурманлар болмажакъсыз, оьзюгюзге сюеген затны башгъа бусурмангъа да сюймей туруп. Оьзюгюзге сюеген затны башгъа бусурмангъа да сюймей туруп. Шу лап да уллу агьамиятлы зат бизин яшавда, бизин арабызда болмагъа тарыкъ зат. Мен оьзюме сюеген яхшылыкъны бар бусурмангъа сюймеге тарыкъман. Оьзюме сюймейген яманлыкъны бар бусурмангъа да сюймей къоймагъа тарыкъман. Шолай болмаса, мени иманым камил тюгюл. Мен камил бусурман тюгюлмен. Мени иманым камил тюгюл буса, камил тюгюл, ярты-юрту иманман, мен бу дюньядан чыгъаманмы, чыкъмайманмы белгисиз. Гьали ойлашып къарайыкъ. Гьар биз оьзюбюзге сорав берип къарайыкъ. Бизин гьалыбыз шолаймы экен? Биз оьзюбюзге сюеген затны башгъалагъа сюебизми экен? Яда гьар биз оьзюбюзню ойлашып турабызмы? Оьзюбюзню кисебизни, оьзюбюзню къурсагъыбызны? Умматда бирлик бола, динни тутгъанлар бир болса. Элде бирлик бола, элни башын тутгъанлар бир болса. Юртну ичинде бирлик бола, бизин бир мурадыбыз болгъан заманда, бир къастыбыз болгъан заманда, шо да Аллагьны разилиги. Аллагьны разилигин алмакъ учун не ерде бир болмагъа тарыкъ, не ерде кёмек этмеге тарыкъ, ону барыбыз да билебиз.